Туаты Иринӕ Алагиры районы сӕйраг рынчындоны кусы эндокринологӕй. Коронавирусы пандемийӕ куы райдыдта, уӕд фӕнд кодта рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ацӕуын, фӕлӕ йӕхӕдӕг фӕкӕсинаг фӕци. Иртӕстытӕ куы скодта, уӕд ковид йӕхимӕ дӕр рабӕрӕг. Хӕцгӕ низыл фӕтых, фӕлӕ уӕддӕр ӕй уыцы бонтӕ нӕ рох кӕнынц. Ныртӕккӕ дӕр сӕ ӕрымысы, чи йӕ фервӕзын кодта, уыцы дохтыртӕн бузныджы ныхӕстӕ дзургӕйӕ. Туаты Иринӕйы цард адих дыууӕ хайыл. Пандемийӕйы райдианӕй сылгоймаг архайдта ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Фӕлӕ низ ӕвзаргӕ нӕ кӕны. Иринӕ йӕхӕдӕг дӕр у дохтыр-эндокринолог. Пандемийӕйы рӕстӕг фӕнд кодта сырх зонӕмӕ ацӕуын йе мкусджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Фӕлӕ йӕ къухы нӕ бафтыд. Йӕ куысты фӕрынчын коронавирусӕй. Через 2 дня, уже 7 мая, я почувствовала, что мне не легче, состояние только ухудшалось, несмотря на проводимую терапию. И уже я сама вызвала бригаду скорой помощи, меня доставили снова в РКБ, провели КТ-исследование, взяли мазок. На КТ-исследовании было 34% поражения легких, а мазок был положительный. Об этом я уже узнала позже, через день, но несмотря на эти 34% поражения, из-за того, что больницы были просто забиты, не было мест нигде, меня опять-таки отправили домой на долечивание с дополнительными рекомендациями. 3 дня я была под аппаратом. Эти 3 дня, это, наверное, незабываемые 3 дня в моей жизни, когда я все чувствовала и понимала, что происходит, я все слышала. Я понимала, что меня перевели в другую палату, и рядом еще находятся две женщины, которые тоже, скорее всего, подключены к аппарату. Слышала, как медсестра, вот их шаги, как они передвигались от одного пациента к другому, не жалея сил вообще, не жалея своих возможностей каких-то физических, они просто оказывали помощь каждому больному, который был там. Очень внимательная медсестра. Йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдыдта. Йӕ буары тӕф дӕр бӕрзонд. Бахауд рынчындонмӕ. Стационары дыккаг бон йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕхуыздӕр. Дохтыртӕ ӕппӕт хъарутӕй архайдтой, цӕмӕй йӕ фервӕзын кӕной. Уыдис ӕм лӕмбынӕг цӕстдард. Санитары, хочу сказать им огромное спасибо, тоже низкий поклон. Это были как и добровольцы, это были и студенты-медики, студенты третьего курса, Бесик Туаев, Бураев Аслан, просто добровольцы, Кудзаев Руслан, Суслан Габуев, работники тоже их, давнейшие уже работники реанимации, это Андиева Фуза и Цеова Эмма. Огромное им спасибо, низкий поклон за заботу, за тепло, которое они отдают пациентам. Ведь без них тоже как бы не было бы, наверное, столько побед с этим заболеванием, потому что они им очень сильно помогали и больным, и медсестрам, и вообще всему медперсоналу. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дохтырты медицинон ӕххуыс тынг ахсджиаг у ӕмӕ фӕахъаз рынчынтӕн. Архайдтой алывӕрсыг ӕххуыс бакӕныныл, суанг ма психологты куыст дӕр кодтой. Самое сложное было делать обходы, потому что у людей, которые там находились, кроме дыхательной недостаточности, когда дыхательная недостаточность, у них развивалась и очень большая тревога, у них была у многих депрессия. Вот, и с такими людьми очень тяжело работать, потому что когда все сейчас очень хорошо информированы, все люди знали, рассуждали о фиброзах, о дыхательных недостаточностях и так далее. Все все понимали, эти больные, но у них была тревога. Тревога. И вот у нас не было психологов, и нам, врачам, приходилось заодно успокаивать вот этих больных. Туаты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг куы адзӕбӕх, уӕдӕй фӕстӕмӕ ноджы карздӕрӕй ӕххӕст кӕны санитарон домӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма тӕссаг низӕй хъахъхъӕны йӕ бинонты ӕмӕ хӕлӕртты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.